Bonsoir à tous les auditrices de moradio.com. Retrouver dans l'émission Fusion culturelle, spéciale pour 50 ans. Nou ena loner avoir Kanen Saminaden sur le plateau pou koz enn tipe lor Varusha Pirapou. Donk, toutswit, nou pou akeyir li. Bienvenue, Kanen. Bonjour, bonjour, Manoja, ça va? Ça va bien, merci, Kanen. Bienvenue sur le plateau, surtout pour la deuxième fois sur Mo Radio. Ravi de vous accueillir. Bien sûr, bien sûr. Sa fer plezir, sa fer plezir. E ankor frer, nou la pou donn zot enn koudme, e osi zot osi ki donn nou enn koudme pou promouvoir nou lamizik. Bien sûr. Donk, tou dabor, mo swet tou bann Morisien de la fwa tamoul enn bonn fet de Varusha Pirapou 5127. E la, Kanen pou vinn koz enn tipe lor lorizinn mem de sa fet la. Bien sûr, e bon, mwa osi parey, mo swet tou bann fami tamoul, e antie lemond, right, pa zis a Moris, parski partou atraver lemond, nou selebre le Varusha Pirapou, kouma nou dir sa lane la, e nou dir Puthandu 5127. E la, kouma zot tou kone, latradision dir, le matin, nou bizin leve, pran enn bin, right, nou pran bien enn bin, nou pirifie noumem. E apre, nou al kovil, nou al kovil pou lapriyer. Me apre sa, dan kovil, e aya pou lir le Panjangam. E le Panjangam mark le debi de koumansman lane tamoul. Savedir nou lane koumanse apartir la, le 14 avril, pou li termine 14 avril 2026. E la, aya, kan lapriyer fini, e pou lir le Panjangam. Me apre sa, lerla, e dan tou kovil, mo krwar zot fer li, e nou gout le set delo. Le set gou, le set gou de lavi, savedir set kalite delo, ena dou, amer, sale, e ale koumsa, e ena set gou delo ki nou goute, savedir li fer ou rapel le set gou de lavi. Samem ki bann eprev ki nou pase. Savedir nou, dan nou lavi, nou gagn dou, nou gagn amer, nou gagn sale, nou gagn li eg. Savedir toulezour, right? Sa fer ou rapel nou lavi de toulezour. Vwala, se enn pe kouma nou selebre sa. Lerla, apre sa, kouma nou dir lane, lerla nou kontigne, nou selebre li dan lot fason. Dakor. Donk, sa fet la, se selebre osi enn pe partou dan lemond, kouma ou pe dir, Kanen. E ki zot fer sa zour la? Zisteman, ou rakont nou enn parti de zot preparasion, tousa. Anfet, ena enn gran preparasion diran lamatine, avan ki zot Bien sûr, bien sûr. E pa lamatine, sa debit lavey, enn tipe avan osi netway. Parey kouma lane, tou dimoun kone, netway enn tipe lamezon, bien sûr, pou nou pirifie lamezon, pou nou akeyir enn nouvo lane, kouma nou dir, e nou fer tou bann boner rantre. Parey kouma nou dir, kan nou som petar, nou tir tou bann mofinn, enn pe koumsa, right? E nou akeyir Lakshmi dan nou, kouma nou dir, e dan tamoul, nou alim lalanp pou Lakshmi, e nou akeyir Lakshmi dan nou lakaz. E lerla, apre sa, lerla nou al fete, ena plizier organizasion ki fer bann fet, e mo krwar kouma ou kone, e la, azordi, e nou pe selebre Puthandu, e nou pou fer enn fet ki pe sorti, nou pe fer enn defile ki pe sorti Plaza, ki pou al a Mont Choisy, right? Nou pe donn enn koudme, ena lekip Onyx FM, ena osi Tamil Council, e osi ena Northern, right? Northern Tamilian ki pe fer enn gro fet ansam. Nou pe fer a laplaz Mont Choisy. Me la, nou pou ena enn defile ki pou sorti taler, e apartir de midi, bien sir, nou atann lapriyer fini, kouma mo dir ou. La, nou pou al kovil, kouma lapriyer fini, nou pou sorti, nou pou al Plaza direksion. Nou pou ena enn defile de vwatir ki pou sorti, li pou pas a Port Louis, nou pou pas a, bien sir, ena stati Anjalay Coopen laba, e nou pou fer enn depo dizerb, e apre, answit sa, nou pou sorti, nou pou al direksion Mont Choisy pou enn gran, gran konser ki pou deroule. Nou retrouv nou apre enn ti poz mizikal, Kanen. Donk, sa fet Vache Piler pou la, le matin est consacré plutôt le kote devosionel. Sa, se enn preparasion ki fe lavey e tou sa. E zot al o tanp, zot, ena bann dekorasion osi ki zot fer petet a la mezon, non? Le fey koko. Bien sir, bien sir. E kouma kone, tamoul, nou ti dekorasion leker koko. Voilà. Right, kouma nou dir toranam, nou fer leker koko. Apre osi nou fer kolam. Kolam, kouma nou dir, tou dimoun konn li, rangoli. Right, bann desin nou fer anba avek diri, kouler, tousala. E bien sir, se tou sa, se pou akeyir le bien. Se pou akeyir Lakshmi. Sa ve dir ke tou dimoun dir ke ou lakaz prop, lerla mem ki Lakshmi vini. Si ou lakaz sal, li pa pou vini, bien sir. Me le matin, nou res karem, nou fer nou lapriyer. Me lerla, apre sa, kouma mo dir ou, kan nou sorti kovil, kan nou fini ekout nou sa, nou panjangam. E panjangam, kouma mo dir ou, se li pou dir nou tou sa ki pou ariv nou pandan lane. Sa ve dir, kouma nou dir, nou destin. Right? Se dan global, panjangam. E osi, li pou dir nou tou bann dat lapriyer ki pou ena, so Govindan, so tou bann evennman ki pe vini devan. Sa ve dir, tou bann dat nou pou gagn, pou ena Chithirai Kavadi, pou koumanse, pou ale mem. E nou pou gagn tou bann dat lor kalandriye. Se sa kalandriye la ki nou bizin swiv, nou, e bann tamoul. Lerla nou pou ena tou ladan. Right? Bann bon ler ki nou fer lapriyer, bann ler ki pa bon, e osi bann zour plenn linn, e kouma kone dan tamoul, nou ena karem ki nou reste, Kartige, tou sa bann zafer la, me nou gagn tou dan kalandriye. Nou retrouv nou apre enn sanson devosionel. Lakshmi, Ashtalakshmi, ஐஸ்வர்யம் வழங்கிடும் லக்ஷ்மி. லக்ஷ்மி, சுபலக்ஷ்மி, சௌபாக்யம் தந்திடும் லக்ஷ்மி. லக்ஷ்மி, அஷ்டலக்ஷ்மி, ஐஸ்வர்யம் வழங்கிடும் லக்ஷ்மி. லக்ஷ்மி, சுபலக்ஷ்மி, சௌபாக்யம் தந்திடும் லக்ஷ்மி. பாற்கடல் பிறந்தவள், பதுமத்தில் அமர்ந்தவள், பங்கய செல்வியை பணிவோம். நாற்கரம் திருமுகம் கண்டாலே ஞானமும் செல்வமும் பெறுவோம். பாற்கடல் பிறந்தவள், பதுமத்தில் அமர்ந்தவள், பங்கய செல்வியை பணிவோம். நாற்கரம் திருமுகம் கண்டாலே ஞானமும் செல்வமும் பெறுவோம். அவள் பாதங்கள் அனுதினம் தொழுவோம். திருமாமகள் நோக்கினில் விழுவோம். லக்ஷ்மி, அஷ்டலக்ஷ்மி, ஐஸ்வர்யம் வழங்கிடும் லக்ஷ்மி. லக்ஷ்மி, சுபலக்ஷ்மி, சௌபாக்யம் தந்திடும் லக்ஷ்மி. கண்களும் தாமரை, கரங்களும் தாமரை கொண்டவள் பூவினில் பிறந்தாள். தன்னருளாலே தரணியில் செல்வம் தழைத்திட தேவியே எழுந்தாள். ஜய ஜய லக்ஷ்மி சரணம், ஜகமெங்கும் சுபிக்ஷம் வரணும். ஜய ஜய லக்ஷ்மி சரணம், ஜகமெங்கும் சுபிக்ஷம் வரணும். கண்களும் தாமரை, கரங்களும் தாமரை கொண்டவள் பூவினில் பிறந்தாள். தன்னருளாலே தரணியில் செல்வம் தழைத்திட தேவியே எழுந்தாள். சங்கரன் அழைத்திட பொன்மழை தந்தவள் சரண்யனின் மார்பினில் இருப்பாள். மங்களம் யாவும் பொங்கிடும் செல்வம் மாங்கல்ய பலமுடன் கொடுப்பாள். விழி மலரால் பஞ்சங்கள் தடுப்பாள். ஒரு துன்பம் வராதவள் காப்பாள். லக்ஷ்மி, அஷ்டலக்ஷ்மி, ஐஸ்வர்யம் வழங்கிடும் லக்ஷ்மி. லக்ஷ்மி, சுபலக்ஷ்மி, சௌபாக்யம் தந்திடும் லக்ஷ்மி. premie zour di fet tamil, setadir sa aport ke lapozitivite. Lematin, tou lapriyer, tou le sistem ki zot fer, tou sa, se pou aport lapozitivite avan ki zot koumans fer lafet de lapremidi. E enn fwa ki zot terminn zot matine kote lapriyer Kanenn, e kouma ou dir anou koumsa lapremidi, zot al selebre sa, e ou dan tou le kwin de lil Moris, e ou ki kote ou pe selebre sa antan ki organizater Kanenn? Bien sir, anfin, nou al Mont Choisy, nou pran Plaza, pran direksion a Mont Choisy. Be Mont Choisy, se enn fet ki pa date azordi zour. Se enn fet date, mwa, mo pa ti ankor ne, a lepok ti ena Mami Kanaksabi ki ti pe fer sa, Tamil Council, koumans selebre sa. E se enn tradision, ofet, se enn tradision a Mont Choisy. Ofet, lafet ki nou fer lamer, manier dir Mont Choisy, lontan ti enn fet pou pas mesaz, right? Pou pas mesaz, e Mami Kanaksabi toultan ti enn dimoun nou tou kone, li kontan pas bann mesaz, e ti pe fer, ti pas bann mesaz. E la, ale, ale, nou ti gagn de bann artis, kouma lontan, kone ti ena Mami Kasenn Singaron, swa ti pe sante, me lontan pa ti pe fer defile. Me la, ofil dezane, me la, nou gagn Mami Tamod Manarou avek Onyx, ki'nn koumans fer defile, right? Defile la osi inn pran enn lanpler, e la, tou le lane, li pe, ofiramezir li pe grosi, li pe ale mem. La, sa lane la, se enn gro, gro fet ki nou pe fer a laplaz Mont Choisy, avek enn gro konser avek boukou artis. Biensir, se enn fet kado, right? Tou dimoun kapav vini, biensir. Nou invit tou bann dimoun, mem ena bann diaspora ki a Moris, zot, si zot invite, biensir. Mo kone ena boukou dimoun ki vinn Moris pou sa fet la, me zot tou la bienveni. Donk, le depar se fe de Rose-Hill, e zot tou reyini la, zot manifest sa, a Plaza, la, atraver le traze, pou ariv Mont Choisy. Rakont nou kouma sa pas dan la ri. Anfin, ena laplipar dimoun ki vinn Plaza. Wi. Me pa tou, ena boukou dimoun ki res a Le Nord mem, zot pa pou deranze pou vinn la. Wi, biensir. La, se bann seki res parti Plaine Wilhems, se le pwin de depar, se a Plaza. Vwala. Me ena mem sorti Le Nord, zot vini, zot kontan fer sa defile la. Wi. Me laplipar dimoun ki isi, ki sorti a Rose-Hill, Quatre Bornes, Beau Bassin, mem enn tipe partou, Moka, Saint-Pierre, zot tou vini. Right, nou pou al direksion laba. E laba, kouma mo dir ou, sa lane la, nou pou ena enn gro konser avek plizier artis. Nou pou ena noumem ki pou laba, Yann Kanamako. E biensir, nou pou laba, e pou ena Belex, pou ena Mame Vishnu Karumbayan. Dayer, li isi ki'nn refer enn morso, Dernier Regard lor Lagar, ki mo salie li, e li'nn refer Dernier Regard lor Lagar an tamil. Wi, an tamil, li'nn fer an tamil ki pe mars vreman tre bien, e dimoun inn bien kontan, e nou swet lokazion, parski li a Moris sa lane la, se enn lokazion ki fode pa rate, parski bien rar nou gagn li isi a Moris, parski kouma nou kone, li pa res Moris, me nou gagn li la, me sa lane la, li pou avek nou, apre tan dane, parski lontan, li isi, li ti pe fer fet, kan li ti ankor la, li ti dan tou le lane, ti avek nou. Me la, sa lane la, nou pou gagn li. E osi, nou pou ena Sky To Be, nou pou ena Désiré François e Cassia ki pou terminn lasware. Pou ena plizier bann dans e tousala. E vwala, nou donn zot randevou, vini, nou fer enn fet ansam. Wi. E biensir, nou dir zot tou vini, nou fer fet dan ladisiplinn e nou respekte nou prosin, right? E ankor enn fwa, mwa, mo pas enn mesaz ki kan nou fer fet laplaz, mo demann tou bann frer, ser tamoul, e kan fini, ramas zot bann dezord, kouma nou dir, nou gard laplaz la prop, parski laplaz pou tou dimoun, right? Laplaz pou tou dimoun. Nou ramas zot bann dese, ramas tou zot bann zafer, fer le mie, right? Mesaz inportan. Biensir, biensir. Non, mo pa pe, anfin, nou pa pe dir zot ramase, pran lakaz, me amenn enn sak plastik, poubel, kouma nou dir, bann, me ramas tou bann ordir, met ladan, met li dan enn kwin, parski mo sir serten landime pou ena bann dimoun ki pou vinn ramas bann dese. Bon, sa se enn ti parantez ki mo pe dir, parski li bon ki nou pas mesaz la osi, parski nou anvi, nou enn kominote, nou bizin montre ki nou enn kominote ki ena disiplinn. Ou konpran? Biensir. Me parey kouma tou. Parski nou viv dan larmoni, nou viv dan Moris, ena plizier kominote. Parski dayer, kouma nou kone, lasemenn prosenn, ena lafet Pak. Right? Nou bann frer, ser katolik ki pou fet Lapak, zot osi, zot pou fete, zot pou fete. Me mo pas enn mesaz a zot osi ki tou dimoun ansam, nou met lame dan lapat pou nou gard nou laplaz prop. Ser oditer, nou retrouv nou apre enn poz mizikal. to finn swazir. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Pa maryaz sa, ni ni sa. விருப்பத்தோடு வாழாமலே விதி என்று வாழ்கிறோம். இன்பமோ துன்பமோ அதை நாமே தான் தேடுகிறோம். Seki to desid pou plante dan to zardin, pou vinn alafin to destin. Enn destin inik ki zis pou twa tousel. Pou ki lezot pa rod kokin, ni to lazwa, ni to boner. Pou fer twa soufer. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Pa maryaz sa, ni ni sa. Enn zardin li pou rakont parkour to lavi, ki manier to finn sirpas tou bann baryer. Twa ki swazir, lord ki reflekte difikilte ki to finn sirmonte. வாழ்க்கை மேடு பள்ளம் தெரிந்து போகிறேன். இதயத்தில் பார்த்தால் ஏனோ வாழ்கிறேன். போராடி போராடி போலாம் என்று நினைக்கிறேன். திரும்பவும் அடங்கி கீழே விழுகிறேன். Mo tann dir ki bann zoli fler souvan ena tro gro zepinn. Ek defwa to dekouraze, me malgre sa, to mari zoli. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Sakenn so zardin, sakenn so lavi, par rapor a ki kalite destin ki to finn swazir. Oups. Eh, koupe, koupe. Bizin fer enn lot. Kanel, mo sipoze ou'nn partisip dan sa fet Vache Pinepou la, biensir, dot fet relizie ou enn organizater ou bien partisipe dan tou bann evennman kiltirel. Donk, wi, ou'nn bizin partisipe depi tre zenn az. Ki evolision a se zour? Evolision, bon, ena boukou evolision dan lamizik, e dan lamizik mem, e osi, zordi zour, ou kone, lamizik, zordi nou kapav fer li lor nou portab mem. Right? Depi lor nou portab, nou gagn tou, nou pa bizin al enn studio, al rod mizisien, al rod sa bann zafer la. Me selman, levolision la, li dan pozitivite, li tre pozitif. E mwa, mo ankouraz tou bann zenn ki anvi sante, pa dekouraze. Mo kone li bien difisil a Moris, me pa dekouraze, persevere. Ena enn semin, parski si ou krwar dan Bondie, si ou krwar dan lapriyer, ou pou reysi fer tou. Dayer, kouma ou kone, sa lane la, noumem, apre 2 an ki nou reysi tir ankor enn morso, nou tir enn nouvo sante la, kouma nou dir, e Lanbians Tamizenn, e mo dir tou dimoun, se enn morso ki nou, dayer, kouma ou pe dir levolision, se mintnan, nou bizin tir sante donn kado, nou nepli kapav vande, nou nepli kapav vann CD, me li vinn difisil. Samem ki mo dir bann zenn pa dekouraze. Zordi zour, kan ou tir enn morso, ou bizin rod sponsor, parski san sponsor, san finans, pa kapav fer nanye, parski studio la, li still bizin peye. Ou morso, ou bizin met lor YouTube pou donn kado, ou kone YouTube, ou bizin atann lao 100 000, lao 100 000 pou koumans peye. Me avan ariv 100 000 la, e pa kone mwa, gagn tan fini, kouma dir, kit later ale tou, ou konpran, me bon, li pa inposib, li vini. Me samem, kouma dir, levolision, se koumsa, nou bizin aksepte. Lontan, ou tir enn album, ou vann li, ou rekiper ou larzan. Ou konpran la, ou kone, ou kapav rekiper kapital, ou rekiper enn ti larzan. Me zordi zour, nepli ena sa. E dayer, li vinn pli difisil dan fason ki zordi, si ou tir enn sante, ou bizin trouv mem kantite mwayin e mem kantite finans pou fer enn klip. Parski san enn klip, ou pa kapav, non, li pa marse. Parski dayer la, noumem nou konn levolision, parski dayer, mwa, lontan, nou ti pe fer boukou sante, me nou pa ti pe fer klip, nou ena enn de klip nou fer, nou fer enn DVD alepok. Me la, set fwa si, nou pe trouve ki sak sante ki nou fer, nou bizin fer enn klip. Sinon, li pa pou pase. Se parski si nou pou fie zis bann radio prive, tousala, parski zot pou pas sante la, enn fwa letan dimoun la pou tann li, me tandis ki rezo sosio inn pran le desi, rezo sosio inn depas zot tou. Bizin dir, ki se swa TikTok, ki se swa Facebook, ki se swa tou, tou, Instagram, YouTube. Ta get, get mo pe dir ou, nou, vandredi, nou tir nou nouvo morso, nou nouvo sante. Valer di zour, bizin dir ki, mo pa dir ki tou Morisien, me mazorite, lamwatie kominote tamoul, bann Morisien, inn fini gagn morso la, mem ladiaspora internasional, tou dimoun inn fini, kouma dir, tann sante la, pa de dout, right? Mo pa pe dir ki tou dimoun, me li bizin fini ariv kot zorey preske tou dimoun. Seki bien la, dan sa evennman Vayaz Piler Pou la, mo trouve, ena bann diferan artis ki pe partisipe. E donk, sa fer vreman labote de not kominote a Lil Moris. Il y a à peu près combien d'artistes ki pe partisipe, Kanen? E bizin enn vintenn de artis. E kouma mo dir ou la, mo wi, ou deza sit bann non la. Katia, ena Sky to Be, kouma nou dir, kouma, wi, nou dir Morisien, nou ena Abel, ena Donovan. E kouma mo dir ou, nou enn pei miltikiltirel, samem ki fer bote, samem ki fer bote nou kiltir. Dayer, dan mo morso, mo dir li, mem enn sante tamil, mo sit sa bien ladan, nou enn pei lakansiel, samem ki fer nou bote, ou konpran la? Diferan kominote, nou viv dan larmoni, ou konpran la? Me nou, antan ki bann santer, nou bann mesaze, kouma nou dir, parey, mo pran lexanp de Nicky Diogana, mem Désiré François, ena boukou bann santer ki, dan zot parol, dan zot bann sante, ena boukou lape, ena boukou mesaz. Nou bizin ekout bann mesaz la. Me nou, kouma dir, nou konbat samem. Samem ki nou bi, nou kre bann sante pou amenn bann larmoni, pou amenn lape. Parski ki apel sega pou fer tou dimoun danse ansam. Ki fer nou dir nou dans sega, apre landime nou dir, twa to tel kominote, twa to tel kominote, li bet. Nou konpran, parski sega inn fer pou dimoun. lamis pou tande, pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Kinport ki kominote, kan ariv lane, nou tou rasanble, rouz, ble, zonn, vinn nou donn nou ti zil so vre valer. Stop. Koundjou, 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 stop. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Kadans de lekol digile, leve diboute nou danse, lanbians mame, soti banane. Ida dile va, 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 ida dile ko, ko, ko. Kay tande, yeng kon datam. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Pou tande, pou tande, pou tande, nal va toukel. Petet ou, a lokazion de Bal Chapile Pou, ou ti ena enn morso, Kanen, enn nouvo morso? Wi, wi, biensir, kouma mo dir ou, mo fek dir ou taler la, e nou ti ena enn sante ki apel Lanbians Tamizenn. E Lanbians Tamizenn, mo dir tou dimoun, ekout li lor YouTube, li lor YouTube, ale, ale ekout li, tap Lanbians Tamizenn lor Yann Kanama. Zot pou gagn morso la, pran li, se enn kado lane ki nou fer. Pena pou peye, pena pou aste nanye. Pran li, kado, ekout li. Se enn morso pa zis pou Nouvel An Tamoul, me pou toulezour, enn morso lanbians. E vwala, samem ki mo dir zot, ale ekout li. An parlan de lanbians Tamizenn, nou al get sa video la, Kanen. Lanbians nou pou mete, to bizin danse. Napa ezite, sinon to pou regrete. Mame ate, ansam nou pou amize. Bliye tou problem, vini, vinn defoule. Leve, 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 diferans met de kote. Batri bas ritmik, fer lekor zigile. Tire, tire soulie, glise, li fini mouye. Giti, giti, mo lagitar avan li dezakorde. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Lanbians nou pou mete, to bizin danse. Napa ezite, sinon to pou regrete. Mame ate, ansam nou pou amize. Bliye tou problem, vini, vinn defoule. Banga, banga, aka, vini, vinn met sou la. Fek kon ile ane, aka pou met ou serye. Lafime leve, tansion li pe klose. Anou ile mame, pa solou, pa solou. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, tina, tina. bizin enn landime. Saki nou gete, nou zanfan ki pou rakonte. Bliye tou problem, vini, vinn profite. Done to pale, nou sega ki bizin pe zwe. Kan laflam sega leve, tou dimoun bizin koste. Lanbians ki pe mete, ayo ni sa lamonte. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Vanga, vanga, ater, vini, vinn met tou la. Fek kon il le mame, ake pou met tou serye. Tire, tire soulie, plise li fini mouye. Giti, giti, mo lagitar avan li dezakorde. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Tinka tina, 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 tinka tina, tina na. Tinka tina, tina, tina na. Bah, très bien. Bah, écoutez, Kanenn, mersi kanmem ou'nn vini pou, malgre ki mwa mo'nn dir ou tre okipe. Nou, biento, nou pou terminn lemision. Ou kapav dir, anfin, enn mesaz petet pou, a lokazion de sa fet Vache Pilapou la? E mo dir tou bann, ankor enn fwa, tou dimoun, mo dir tou dimoun, mo pa dir bann frer ser tamoul, mo dir tou dimoun, enn Puttandu Nalvaltukkal, enn bonn ane, 5127, nou dir zot tou, nou amize, nou amiz dan lape, e mo swet zot tou enn boner, prosperite, mo espere ki tou bann dimoun ki pa'nn resi fer bann zafer, ki pa'nn konkretiz bann zafer lane dernier, me sa lane la, zot pou resi fer li. Gard kouraz, gard pozitif. Kan nou krwar dan lapriyer, nou krwar dan tou. E mo donn zot tou randevou taler pou nou gran konser a laplaz de Mont Choisy. E vini, vini ansam, nou amize, nou met enn bon ti lanbians, e kouma mo dir zot, e avek tou bann artis ki pou ena, vini, vini ekout Mame Vishnu Karumbayen, apre tan dane, kan gete ankor parey, vini, vini ekout nou, Yann Kanama, Velex, tou ansam. E mo swet ou osi enn bonn ane, Puttandu Nalvaltukkal. Mersi, Kanenn. Manodam, mersi, a ou, a tout lekip osi. Mersi. E donk, Kanenn, mersi. Mo dir, mo swet ou plin reisit e bonn kontiniasion dan parkour mizikal e bon kouraz pou le res de la zourne. Mersi boukou. Ale, mersi. Nou revwar tre biento. Ale, mersi. Mersi, Kanenn. Nou pou pas inpe kelke extre de bann artis ki pou prezan sir plas. Ok, a biento, Kanenn. Ale. Wi. fran, li koz fran, nou koz fran. Bien, bien. Ayo, ayo, sa. Ayo, desann anba, desann anba. Ayo, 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 ayo. Ayo, tou dimoun, eski nou bien? Ayo, non, non. Pli for, ayo, non, non. Lev lame, lev lame. Ki ou pe dir? Jadi, jadi, jadi. Tou dimoun lame lao! Ale, lage nou, ale, DJ. Sa fer lame. Tou dimoun la ansam. Mo swazi, eski zot serye? Aha. E zot ava lame bien for pou DJ Koulou e DJ Seven. E osi DJ Ko. Aha. Atansion. Olivia. Pa per twa, pa per twa, laplas pou nou zordi. Eski nou ale? Lame, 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 lame. Ansam. Vini, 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 vini. Ayo! Yo bann mami ansam, ale, nou sot ansam. Alalo, alilalo, ale. Alalo, alilalo. Alalo, alilalo, ale. Alalo, alilalo. Doudoukule, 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 doudoukule. Doudoukule, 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 doudoukule. Doudoukule, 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 doudoukule. Doudoukule, doudoukule. E nou sot ansam, ale! Alalo, alilalo. Ale! Alalo, alilalo. Alalo, alilalo. Ale, mami! Alalo, alilalo. Bouze, mama! Lame, lame! E, nou dimoun lame ansam! Lame, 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 sa. Bouze! Aha! Lame, lame! Lame, lame! Mama pe al travay, mama pe al travay. Si li fini, ala manze fini. Alalo, alilalo. Alalo, alilalo. Alalo, alilalo. Alalo, alilalo. Mama pena kas, mama pena kas. Alalo, alilalo. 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 Yes! Eh, atann, bann lame bien for, enn lekip serye la, la, pa lafin, enn sel lekip. Lafami konple. Ah, bann la, bann la, bann la, 2000 dimoun. Te ou kanpe. E nou kontigne? Kontigne, pa kontigne? Ah, pa la mont lor bafoul, tou, vit la, vit la, tou. Ena bann dimoun mont lor bafoul la. Bann la pe dir lepok mont lor bafoul inn fini. Met baraz, inn met baraz akoz bann dimoun mont lor bafoul la. Hein? Mont lor podiom, tou? Oubien lakaz? Non, taler, les mo fini sante, apre nou mont lor podiom. Me la, mo pa sante, mwa. Bien, bien. Ale, ale, ale. Ale! Ale! Ah, ah. Ayo! Aha! Bouze lame! Ansam! Tape lame! Aha! Eski zot serye? Ah, zafer la, me nou oz vini, mo trouve. Ah, ki ou pe dir, mo frer? Serye, pa serye? Nou kontigne, nou pa kontigne? Sam ki li, tank zot la, nou pou la, nou. Ah. Tank zot la, nou pa per. Ki sa ve dir? Hein? Nou kontigne? Ay, nou sot enn sante pou pa lavenn. Sa pou dir sa, frer. Ale, nou ale. Ale, bouze! Ayo! Vit la! Vit la! Vit la, vit, silvouple. Pa per sa. Ale, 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 ale. Vit la! Zordi lamer pou nou, mo frer. Pa per pou met son la, twa. Kan to la, mwa osi mo la. Wi, kan to la, mo pa per. Se pa kan mo la, to bizin per. Ale, nou ale. kontigne, nou pa kontigne? Ki sa pe dir zot? Hein? Hein, rant dan laz, fatige, frer. Fatige. Lakoz se monte desann, mo ki to laba la. கடைசி பார்வையிலே எட்டில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயிலே துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வையிலே எட்டில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயிலே துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வையிலே எட்டில். ரயிலே போகும் போது நியசாதிங்க, நெஞ்சின் ரயிலிலே வெகட்டால் ஓட்டும், ஆடியும் மீதும் தனி போடு. ஒரு கண் ஆஸ்பத்திரி சுபகம் ஒளிந்தும், உனக்கு என் இசை, எனக்கு பேச்சொன்று, எங்கே இசைத்து இறம்பிடுகிறே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில். ரயிலே போகும் போது நியசாதிங்க, நெஞ்சின் ரயிலிலே வெகட்டால் ஓட்டும், ஆடியும் மீதும் தனி போடு. ஒரு கண் ஆஸ்பத்திரி சுபகம் ஒளிந்தும், உனக்கு என் இசை, எனக்கு பேச்சொன்று, எங்கே இசைத்து இறம்பிடுகிறே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில். ரயிலே போகும் போது நியசாதிங்க, நெஞ்சின் ரயிலிலே வெகட்டால் ஓட்டும், ஆடியும் மீதும் தனி போடு. ஒரு கண் ஆஸ்பத்திரி சுபகம் ஒளிந்தும், உனக்கு என் இசை, எனக்கு பேச்சொன்று, எங்கே இசைத்து இறம்பிடுகிறே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில், கடைசி முத்தம் கன்னத்திலே, கடைசி ராயில் துட்டு புடிய பாகாலே. கடைசி பார்வை நிலையத்தில். மக்களே, we wish you இனிய தமிழ் புத்தாண்டு நல்வாழ்த்துக்கள். Let's sing about the Tamil language. Tamil language. We want to wish you, come on now. Yeah. Sing it, sing it, yeah. அன்பான தமிழே, அழகான தமிழே, அமுதான தமிழே, கன்னித் தமிழே. E vwala, nou ariv a lafin de lemision Fusion Culturelle spesial Walshrey Piller pou 5127. Mo dir zot mersi de zot fidelite a Mo Radio e a tre biento dan lemision Fusion Culturelle.